إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وقرابته، إلى الشيخ عبد القادر الجيلاني، الشيخ محمد سمان، وإلى أولياء الله تعالى من مشارقنا ومغاربنا ومشايخنا، أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم ونفحاتهم وأمدادياتهم. وعلى هذه النية السلف الصالح لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Yang sama-sama kita hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada pagi hari ini Allah memberikan taufik hidayah, inayah, pertolongan, pendengaran, sehingga kita bisa mendengari wajangan-wajangan agama. Salawat dan salam marilah kita haturkan ke hadapan junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga kepada sahabat, kerabat, pengikut jejak langkah Nabi ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin majelis Radio Sehati yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. الفصل التاسع في العجب. Bermula pasal yang kesembilan pada menyatakan ujub. Ini penyakit-penyakit hati yang ada di dalam hati kita masing-masing. Jadi adanya penyakit ujub. Adapun ujub yakni hiran akan suatu yang dibangsakan akan dirinya. Jadi mengherankan dirinya, maka itu dicela oleh hukum fikih. Nah, jadi hukum syara, hukum fikih itu mencela. Ini kada boleh. Lagi membinasakan akan ibadah. Jadi kalau kita beisian ujub, kita beramal, beribadah, itu bisa membinasakan. Ngaran binasa lah, hangus, ya lah. Nah, itu kerugian bagi kita beisian. Beisian ada sifat di dalam hati ujub, bangga diri. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujar Allah, "ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا." Jadi firman Allah, dan pada hari perang Hunain, karena ada takjub kamu akan banyak kamu, maka tiada, فلم تغن عنكم, maka tiada terkaya ia daripada kamu akan sesuatu. Cara bahasa nih, perangnya perang Hunain lah. Nah, ketika perang Hunain, melihat kita banyak, asa mau manang sudah. Nah, itu ada sifat ujub ngarannya. Jadi ada ujub di dalam dirinya. Nah, merasa seorang. Merasa seorang, asa tahibit sedikit. Nah, ada ujub. Jadi ujub dulu hanyar takabur. Nah, cara bahasa itu ibarat orang ada sifat takabur tuh, Ujub tabuat tu sudah. Kalau ujub belum tentu lagi takabur. Nah, tapi kalau takabur, ujubnya masuk sudah tak. Nah, bangga. Nah, dikira di perang Hunain tu karena takjub, kamu akan banyak, kamu asa banyak seorang. Musuh ni asa gampang-gampang haja. Kada tahu kalah, ya. Nah, itu gara-garanya apa? Marasa. Marasa dirinya alim. Marasa dirinya sasugih. Nah, ini udah termasuk ujub. Nah, jadi orang nang ujub ini bisa membinasakan dirinya. Sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasun muhlikatun, syuhhun muta'un wa hawan muttaba'un wa i'jabul mar'i binafsihi." Salasun muhlikat, tiga perkara yang membinasakan ibadah. Jadi tiga perkara ini nang kita pingkuti nih. Nah, jangan sampai tiga perkara ini kana diri kita masing-masing, ya kan? Nah, jadi jangan sampai kana diri kita. Jadi tiga perkara yang membinasakan ibadah, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Pertama, kikir. Kikir yang diikuti. Nah, jadi syuhhun muta'un. Nah, jadi kikir yang diikuti. Nah, jadi orang nang sifat kikir tadi lah, nah, termasuk binasa. Kanapa gurunya jadi kikir tu binasa? Membinasakan dirinya jua. Coba pian lah, harta melimpah ruah misalnya. Sanagarian ni duitnya haja umpama, ya. Masih contoh jua ya kalo lah. Jadi sanagarian ni duitnya haja. Misal, lalu inya tadi kikir. Siapa nang rugi? Inya seorang. Habis kah hartanya tu dimakannya. Bagana, duduk, guring, cara bahasa orang tu, kada begawian lagi, cukup haja ta. Tapi apa? Rugi akhirnya. Ruginya apa? Inya kikip teh. Orang kikip ni makan gin kikipnya. Ngarannya gin kikip, ya. Nah, behitung tadi pang. Amun aku nukar pantol 10 bigi kan, 10.000, ada dua bigi gin. Nah, siapa nang sakit? Saurang nang sakit. Diirit makan. Bang mati siapa? Nah, ya lah. Siapa nang anunya? Saurang kalo ruginya. Nah, itu rugi. Asal tadi duit tadi jangan dibuang-buang, maksud dibuang-buang tu ya nang maksiat. Nah, mun maksiat maginnya itu lah. Nah, membawa malapetaka lo maksiat. Jakanya nang misal menghabiskan duitnya tadi untuk jihad di jalan Allah, kada apa-apa. Nah, oh, menghabiskan duit untuk bangun masjid, untuk bangun musala, untuk bangun madrasah, pondok-pondok pesantren, majelis-majelis. Nah, ada jadi masalah ta. Yalah, itu keuntungan inya kan. Nah, ini jadi jangan sampai sifat kikir binasa, rugi lah. Nah, saurang jua, saurang bagawi siang hari siang malam mencari duit deh, ya kah? Makan diirit. Ya lah, siapa nang salah tuh? Saurang, saurang salah diirit. Ini behitung tadi, Pak. Berapa jauh kumpulakan? Ha. Mengumpulakan tu pulang, itu disayang. Nah, jadi begitu sayang tadi, baamal gin sayangnya. Ya lah, hakun haja nukar tapih nang murah. Ada urang nang baduit ni nukar tapih nang larang. Ya, gasan baamal baibadah. Jadi nyaman dipakai. Nukar nang 10 juta anu, salambar, ya kah? Atau dibagi-bagi duitnya. Nah, tukar tapih bagi. Ya lah. Nah, jadi kalau nang kikip tadi binasa lalunya. Dan kedua, mengikuti akan hawa nafsu. Hawa nafsu nih. Nah, jadi bila orang nang dikakang oleh hawa nafsunya, hawa nafsu nang manyatang, Ini bahaya. Nah, ini maulah binasa. Sebab hawa nafsu ini manyatangnya pasti ke kiri dah. Jadi nafsu ini membawa nafsul ammarah bissu. Nafsu ini tujuannya inya handak apa? Manyuruh kejahatan. Nah, jadi nafsu nang ada di dalam diri kita ini handak menyuruhnya kejahatan. Tapi kalau kita nang maatur kepada nafsu, nyaman aja. Mun kita nang maaturnya lah. Nah, amunnya nafsu nang maatur kita, ini nang bahaya. Bahaya lantaran apa tadi? Lantaran nafsu nang mambawa kita. Kada kita nang manyuruhi nafsu. Mun kita nang manyuruhi, nyaman lah. Nah, jadi nafsu nang mutmainnah ini nang selamat. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Kalau nafsul mutmainnah, maka disuruh oleh Allah, "فادخلي في عبادي," masuklah di dalam golongan hambaku, "وادخلي جنتي," dan masuklah surgaku, gitu. Nah, nafsu nang mutmainnah. Jadi nafsu nang tentram, tenang, kada gelisahnya nafsunya. Sebab nafsunya dididik. Sebab nafsu ini, النفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم, di dalam Burdah. Nah, jadi nafsu itu seperti kanak-kanak. Handak tarus ai inya tak. Nah, itulah menurutkan hawa nafsu. Jadi orang nang sering baamal, beribadah, tapi inya kada tujuan ridha kepada Allah, maka itu adalah nafsu. Nah, kanafsuan dia orang. Pina behimat lah, sambahyang sunat, sambahyang apa lagi, macam-macam sambahyang. Nyala kanafsuan. Sekalinya apa? Nah, itu nafsu, bukan keridhaan Allah. Jadi nang kita tuntut ini, nang kita amal ini adalah supaya mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sama cara bahasa orang tu, sembahyang, nah, nang kita hadang sembahyang tarawih, ya, sembahyang sunat belum pian. Nah, jadi sembahyang sunat lah. Nah, jadi sembahyang sunat nang pian gawi. Nah, itu kan bedanya tadi, perbedaannya. Kan nafsuan, nafsu handak mahadang nang ganal-ganal lah. Tahu nang anu kada tagawi. Nah, jadi itu kebanyakan nang kita nih tarawih. Jadi nang bagus tu kita kan tarawih. Imbah tuntung sembahyang isya, tuntung berdoa, hanyar sembahyang sunat. Sunat apa? Sunat ba'diyah isya. Jangan ditinggal. Setelah ba'diyah isya, hanyar tarawih. Jangan ba'diyah isya ditinggal, tarawih nang dihadangi. Ya. Nah, talipang, urang tapaling. Nah, maksudnya ya. Nah, jadi tarawih lo. Nah, ada yang ini nang bagus itu artinya sembahyang sunat. Nah, sunat ba'da isya. Jadi imbah itu hanyar tarawih. Ada kita ini mang begana, nang itu gawe sembahyang. Sembahyang tarawih. Karena sembahyang nang dua rakaat, mahadang nang tarawih, ganal nang dua rakaat. Nilainya, posisinya nih. Nah, karena martabat orang tinggi sih tak. Martabat sembahyang dua rakaat setelah isya tinggi daripada tarawih. Jadi jangan ditinggal nang dua rakaat. Jadi nang dua rakaat ini nang dibawa nih. Dibawa dulu dua rakaat, imbah itu hanyar sembahyang sunat tarawih. Sama ai pada sunat jua. Cuma ada nang lebih bagus. Nah, sama kaya ibarat sunat jua, juhur, qabliyah juhur, nah, maghrib, sama lawan subuh. Nah, dua jua tu lah. Nah, tapi nahap subuh istilah fadilatnya tu. Nah, adapun fadilat-fadilat orang nang tarawih itu pun banyak fadilat-fadilatnya jua. Cuman tadi jangan sampai ketinggalan ba'diyah isya. Nah, kita kebanyakan kita ini lah imbah tuntung berdoa, lalu hadang-hadang ai. Hadang-hadang siapa? Nang tukang as-salatu jamiah nah. Ya lah, hadang-hadang kalau sembahyang sunat. Nah, itu gawi dulu sembahyang sunat dulu dua rakaat, sunat ba'diyah isya. Itu hanyar sembahyang tarawih. Nah, supaya kita jangan adakan nafsu. Nafsu nama meiringi itu deh. Nah, jadi nafsu kita ini kita didik bujur-bujur agar inya menjadi baik. Asal jangan nafsu nang mendidik kita. Ya lah. Mendidik diri kita nafsu labaram. Ka hulu, ka hilir, ka laut kada telapah. Karena nafsu kuasanya. Ujar nafsu ini, ini. Ujar nafsu ini, ini. Tambah tarus mah. Itu nafsu. Nah, jadi nafsu nang kita latih ini, bila kita kalah, ya sudah. Kita jadi budaknya. Budak nafsu. Nah, kalapahan. Inilah siang hari, siang malam begawi misal. Siang hari, siang malam begawi. Nah, hasilnya apa? Tanding lawan orang nang jam 8, jam 9 turun ka toko. Nah, ada nang jam setengah 12 istirahat, kena sambung pulang. Ya lah, sampai pukul 2, nah, buliknya. Ya lah. Nah, maka orang tadi sanang aja inya teh. Kita nang belapah-lapah kon. Kasihan diri, ya. Ai, kenapa guru jadi kasihan? Karena rezeki sudah ditentukan oleh Allah. Mun dintu guru, begini aja ya. Nah, tahukah kita rezeki kita? Kada tahu lah. Maka kita tadi disuruh hulu, suruh hulu berdagang. Nah, bila ada rezeki kita, payu dagangan. Bila kada ada rezeki kita, kada payu dagangan tadi. Nah, tapi kalau kada berdagang, begana. Lain posisinya. Ya lah, ini masing-masing ada anunya sudah. Ada posisi tuan guru, guru pang ya begana, ini itu deh. Guru urang matari duit. Kada mau sama, ya lah, berdagang, dagangan payu, nah, kaya itu. Nah, ai betukang pang, tukangnya laris, nah, kaya itu. Nah, jadi jangan salah kali tak, anak aja. Nah, itu posisinya tadi lain-lain. Karena ada nang manggarubak, nah, garubak diupahi urang. Nah, itu pang rezekinya sudah. Disiapakannya gerubak, apanya, bannya, dikumpanya. Amun ini bisi gerubak digunakan, ya lah, ban kimpis-kimpis. Maulah dapat tak? Kada mau dapat rezeki ngarannya itu. Nah, jadi memang rezekinya sudah ditentukan Allah, Allah nang memberi rezeki. Kita ini melaksanakan tugas syariatnya, fikihnya. Nah, itu dahulu dilaksanakan. Imbah dilaksanakan, hanyar kita bertawakal kepada Allah. Sudah kita serahkan perkara itu kepada Allah, maka dalam diri kita sami'na wa ata'na. Imbah mandangarakan, mantaati ai lagi. Artinya, apa nang kaputusan diberikan Allah, ngitu pang sudah. Nah, kaputusan pang ngarannya lah, hari ini kada bedagangan. Apa, hari ini kada kulihan duit. Nah, pang tadi. Sudah dibuka, sudah jua. Apalagi kada dibuka, maginnya itu. Artinya dibuka dulu. Ibarat bedagang tuh, buka hulu dagangannya, imbah itu hanyar pasrah diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, setelah kita apa? Kita malapaskan diri, langsung tawakal kepada Allah. Setelah itu, nah, hanyar perkara tadi kita serahakan lawan Allah. Nah, jadi apa keputusannya, lalu kita senang. Nah, jadi bila keputusannya itu, ya memang maalih nang senang ini, ngalih lah. Amun keputusan misalnya dagangannya laris, nah, itu tanyaman, ini nang kada pas dagangannya teh. Kahandak kita dagangan hari ini habis. Oh, sakalinya kada habis, banyak kada payu, misal. Tapi inya senang lawan kada payu tadi, itu pang sudah ketentuan Allah. Nah, Allah memberi rezeki aku sedikitannya. Itu pang sudah. Nah, maka sering lagi berdoa kepada Allah. Ya, supaya jangan sampai nafsu kita nang mengikuti diri. Yakni mengikut akan segala yang disukai oleh nafsu yang dicela oleh syarak. Nah, jadi kalau nafsu ni nang baik ada jua, ya lah. Nah, ini nang dikhawatirkan ni nafsu ini menjerumuskan kita untuk kita tadi kada taat kepada Allah. Nah, jadi itu nafsu. Jadi mengikuti hawa nafsunya, mengikuti akan segala yang disukai oleh nafsu nang dicela, amun nang baik kada apa-apa. Dan ketiga, takjub seorang akan diri mereka itu. Nah, jadi tiga macam inilah nang membinasakan. Jadi pertama, orang nang bakhil, orang nang kikip, orang nang ingkin berejut, ya. Lawan yang kedua, itu tadi jangan sampai mengikuti hawa nafsu. Yang ketiga adalah bangga dirinya. Nah, jadi takjub akan dirinya mereka itu. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala di dalam Mukhtasar Ihya Ulumuddin, "Wa haqiqatil ujubi takabburu yahsulu bil batini batakhayyalu kamali min ilmin aw amalin ma'a nisyan idafatihi ila Allahi ta'ala wal amnu min zawalihi, fa in kana khaifan ala zawalihi fahuwa ghairu mu'jibin, wa in kana yafrahu bi kaunihi ni'matun min Allahi ta'ala fahuwa laisa bi'ujibin." Ujar Imam Ghazali, bermula hakikat ujub itu, yaitu adalah takabur. Hakikatnya. Yang hasil di dalam hati. Nah, hasilnya hati. Jadi kan memang andaknya di hati nih. Nah, jadi bila ada hati nang merasa bangga, nah, merasa ujub, nah, itu diubah. Jadi diubah, di napa caranya maubah? Jadi pandang sesuatu itu tadi adalah kelebihan apa? Keridhaan Allah. Jadi supaya Allah ridha. Jadi kita melaksanakan itu adalah pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu tolongannya. Allah nang manulungi. Nah, jadi orang yang takabur, yang hasil di dalam hati dengan disangkanya akan dirinya itu bersifat dengan sifat kesempurnaan daripada ilmu, dikiranya kita ini sudah sempurna, pangrasaan inya nih, asa bagus, asa hebatnya. Nah, atau daripada amal serta lupa akan dia, akan sandarkan yang demikian itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, setiap inya dapat ilmu, kada disandarakannya kepada Allah. Marasa inya pang baisian ilmu. Marasa inya pang nang paalimnya. Marasa inya pang nang paamal paibadahnya. Nah, marasa inya pang nang pambagusnya. Marasa. Nah, jadi orang nang merasa itu tadi lupanya. Padahal itu kan menyandarkan yang demikian itu kepada Allah. Artinya, aku kawa baamal baibadah ini atas pertolongan Allah. Nah, jadi kadada kalau sifat ujub tadi, bangga lawan dirinya. Karena apa? Karena ditolong oleh Allah. Seandainya Allah kada manulung, kada kawa kita baamal baibadah. Nah, itu maksudnya. Jadi kadada merasa diri ujub, mun merasa saurang, ya tadi. Merasa saurang panduitnya. Duitnya. Ya lah, jadi hawai kawan nih. Tapi kalau merasa pinjaman, nah, jadi kalau kita hendak mengaitkan tuh contoh lah. Contohnya apa? Parkir sapi apa? Parkir mobil. Nah, jadi parkir mobil ini banyak bisian. Itu tanggung jawabnya tak? Nah, man, inya padahal tukang parkir. Tapi kalau bahasa tukang parkirnya mulianya tadi apa? Manjaga tadi. Han, ampuninya tak? Ampuninya gitu. Ha, bawanya kang apa ampunnya aja. Ya lah, ditunjulnya inya jua kan ampunnya teh. Nah, handak haja tinggal kuncinya. Han, lah ampuninya tuh dititipi. Ya lah. Nah, ampuninya itu titipi. Ya lah, handak mangaluarakan, handak mahiringakan kaya sini, pina kana ampun urang misal. Nah, itu kan belum parkir tuh. Ya lah. Nah, jadi parkir ni kalau pang inya sadih diambil urang, kada sadih kalo. Kanapa? Karena inya kada merasa memiliki. Nah, jadi kalau kadada merasa memiliki, ada nang datang, ya, bawa situ. Han, kalau nyaman, kada merasa milik. Itu contoh, artinya parkir apa tadi? Nah, parkiran tadi. Han, parkiran. Diambil urang habis, sadihin kadanya. Ya kan? Mutur kada? Mutur beratus buah parkir. Ya lah, ampuninya tuh dititipi nih. Nah, diambil urang berataan habis. Kada sadih kalo. Nah, itu istilah bahasa lah. Nah, jadi cara bahasa orang tuh menyenangakan itu yang berat. Nah, datang, belum lagi berjualan, datang sudah sumbangan. Kaina pulang lah 5 menit datang pulang sumbangan. Ini di pasar pang lah. Ya lah. Nah, kaina ada pulang, datang pulang. Nah, sumbangan macam-macam tak. Tapi kita senang, nah ini nah mantap lah. Nah, mencari senang, ridho, alhamdulillah. Untung pian menjalani. Ya kan, kada kawa baamal. Ya lah, kada maatar gayung lah. Handak sumbangan, ke mana maatar? Maatar 2000 kalau panitia, supan. Manjurang ini kalau panitia 2000. Alah, kamurahan 2000 minta. Karena panitia, "Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini panitia nah, aku handak menyumbang 2000. Kira-kira datanglah pian, Pak." Kan harapan datang, supan 2000. Ya lah, nah untung pulang ada nang mamintakan tadi. Ya lah, nah syukur, nah, alhamdulillah ini nah. Itu maatari nang gasan saurang, gasan saurang sangu tadi. Ya lah. Nah, lalu tanang lalu kita. Nah, jadi kesempurnaan daripada ilmu itu atau daripada amal serta lupa akan dia menyandarkan yang demikian itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara disandarakannya lah bahwa ini apa, pemberian Allah, nikmat yang Allah beri. Lalu kita senantiasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan serta sentosa daripada hilangnya. Maka jika ingat akan yang demikian itu serta takut akan hilangnya, maka itu bukan ujub. Dan jika ada ia suka dengan keadaan yang demikian itu nikmat daripada Allah Ta'ala, maka yaitu tiada dinamai akan ujub. Jadi kada ujub gitu ngarannya. Dan hasil daripada yang demikian itu bahwa ujub itu yang membinasakan akan amal itu, yaitu menilik seseorang akan ilmunya atau amalnya yang dibangsakan kepada diri mereka itu. Nah, ini seorang. Dan tiada ingat ia akan segala yang demikian itu adalah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya ingatnya pun Tuhan, Allah memberi, inya merasa inya nang begawi. Nah, jadi sayang. Anu, guru, ini ada ja sumbangan ini, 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 ini. Tapi inya merasa inya nang begawi tadi. Ya lah, kalau barat mangaluarakan tabanyak. Ya lah. Nah, tapi kalau inya merasa dititipi oleh Allah, merasa ini pemberian Allah, merasa titipan Allah, nah, inya tabanyak sedikit, ya. Nah, itu tadi, jangan sampai binasa. Nah, jadi binasa bahaya kita, rugi pula. Dan tiada ingat ia akan segala yang demikian itu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi pada setiap sesuatu, nah itu tadi, Itu adalah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tiada takut ia akan hilangnya. Adapun barang siapa menilik akan ilmunya atau amalnya tadi, nah, dan barang sebagainya daripada sifat yang kesempurnaan, yaitu nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nikmat yang diberikan ini Allah adalah nikmat pemberian Allah. Ngapa aja itu? Nah. Jadi, barang siapa daripada sifat yang kesempurnaan, itu adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dijadikan kepadanya, padahal ia takut akan hilangnya tadi. Saya takutan kalau hilang lah nikmat tadi diberi Allah. Dan suka ia bahwa yang demikian itu nikmat tadi daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala atasnya, maka yang demikian itu tiada dinamakan ujub. Nah, jadi inya tahu bujur ai ini. Nah, artinya, alhamdulillah, jar aku malam tadi kawa baamal baibadah. Nah, tapi inya dalam hatinya itu adalah pemberian Allah. Aku kada kawa baamal baibadah terkecuali dengan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadinya kada ujub tak. Karena itu kadang disuruh kita memadahakan. Nah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun nikmat yang diberikan oleh Allah, fahaddits gitu. Ceritakan, kisahakan. Supaya apa? Supaya umur umpat. Nyala mengisahakan. Dan kisahakan, alhamdulillah aku malam tadi ini, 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 ini. Nah, itu ngarannya nikmat nang diberiakan tadi nang baik, ini dikisahakan, fahaddits, ceritakan, bukan orang itu ujub, bukan orang itu takabur, amun kada dikisahakan kada tahu sidin. Ya lah. Nah, jadi yang demikian itu kada dinamakan ujub tadi. Al-faslul asyiru fir riya. Nah, pasal yang ke-10 pulang. Nah, bersambung aja kena lah. Mudahan dipanjangkan Allah umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul segala hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما نافعا، عملا صالحا، ورزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم تقبل يا كريم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.